Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, oleh Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek meunasah yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari, mengharap redha dan kasih sayang Allah. Seterusnya tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat berangkaikan salam, tak lupa dan tak bosan kita meminta, memohon kepada Allah agar selawat dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Abu Imum yang lôn tuan muliakan, kemudian yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, serta dengan jajaran hukumnya. Lôn tuan lakée meuah Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu, mengingat watée tanyoe hana memungkinkan, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, serta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati. Ketua panitia pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati. Kemudian juga pada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang ka berhadir malam nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian, kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka hadir bak malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada gurée Teungku MC yang ka geuhôi ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Dan insya Allah, tiep teuk akan lôn tuan sampaikan ubena almé yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi nyoe seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuah pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe ibu bapak tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Seterusnya, nyang keulhée, nyoe malam nyoe tanyoe ibu, abang, kakak, dakwah tanyoe malam nyoe yaitu ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Nyoe han jeuet tawoe. Ulôn bahasa inoe na gitu. Nyoe ngon bahasa Aceh Selatan. 17 thon ka ibu bapak lôn berkecimpung di bidang dakwah. Nyoe biasa lôn tuan memakai bahasa Barsela, yaitu Pantai Barat Selatan. Jadi kan, apabila na istilah nyang lôn sampaikan teuk nyang kadang ibu bapak kureueng muphom, nyoe ka mulai ju biôh-biôh boh. Ka mulai. Na kadang istilah nyang lôn sampaikan teuk nyang kadang ibu bapak kureueng muphom. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk paksa-paksa ju beumuphom. Mangat bagaih seuleusai buet tanyoe malam nyoe. Ka lheueh meupaksa teungku han item muphom kiban, jak woe ju. Bagaih awak nyoe woe, bagaih lôn woe lôn. Ha, lagée nyan. Dah lah ya. Kemudian yang keupeuet. Mungkin ini tidak seperti biasanya kakak abang. Nyoe lôn lakée meuáh. Gurée-gurée terutama, nyoe malam nyoe lôn duek jeuet. Ni dengar ni anu ha. Lakée meuáh gurée, bapak-bapak lôn tuan, ibu-ibu, nyoe lôn di ateueh, ibu bapak di barôh. Nyoe lakée meuáh di yup di meuyup. Lakée meuáh. Nyoe lakée meuáh boh, tanpa mengurangi rasa penghormatan sedikit pun. Nyoe lôn duek boh. Lôn duek boh. Lôn duek boh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku. Mangat aduh. Mangat nyoe ngon kurusi dewan. Nyoe hana payah serangan fajar. Ibu bapak lôn tuan ban bandum, dah lah ya, nyoe ka tamulai ya, nyoe tamulai ju. Sebab tanyoe hana treb malam nyoe, siat mantong. Nyoe poh 11.30 enteuk bék na lé manusia inoe. Beukatawoe mandum, insya Allah. Meunyoe untuk treb cit ka han ék lé. Adalah kita umat Nabi Muhammad dimuliakan oleh Allah dibandingkan dengan umat nabi-nabi sebelumnya. Ya. Baik dari fisik, baik itu daripada amaliyah, ataupun ganjaran pahala yang Allah berikan kepada geutanyoe. Nyoe ibu bapak geupeuleubeh tanyoe lé Allah daripada umat Nabi nyang dilée. Umat Nabi nyang dilée kalau tuboh rayeuk-rayeuk, raya-raya kalau bahasa tanyoe. Aya nyang besar. Kita tuboh umat Nabi Muhammad ini kecil-kecil, ubit-ubit. Pakon ji ubit-ubit geupeugét lé Allah Taala? Supaya kita tidak merasa sombong. Bék le that pajoh bu. Bék that tameumita. Makajih saboh pingan sép. Kalau awak jameun saboh tu beusi. Tiga du. Lagée nyan. Jadi, tubuh kita walaupun kelihatannya kecil, tapi mulia di hadapan Allah agar kita tak sombong jadinya. Nah, meunan. Kemudian geubi umu tanyoe paneuk-paneuk, ét-ét umu. Paling teuga umu tanyoe 120 tahun, tapi kebiasaannya 60 tahun. Kalau umat Nabi nyang dilée, kakak abang lôn tuan ban bandum, ada yang 1000 tahun. Na nyang 900 tahun, ada yang 8 sampai 600 tahun dan 500 tahun. Tapi tanyoe geujok umu lé Allah Taala 60, 40, na nyang 100 thon, ya kan? Nyang piam nyang ka 100 thon na hanjeuet keu ureuëng lé. Ka jawai. Ka jeuet keu barang anti. So mantong poto tanyoe. Jadi, kenapa Allah pendekkan usia umat Nabi Muhammad? Agar kita umat Nabi Muhammad nyoe tak terlalu banyak melakukan dosa. Ah, meunan. Jadi, di bidang itu, di bidang tanyoe, bidang tuboh tanyoe, bidang umu tanyoe. Kemudian di bidang amaliyah juga demikian. Allah lebihkan. Pernah kakak abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe khusus bagi kami laki-laki dulu. Ya. Nabi Musa itu pernah meminta kepada Allah untuk Jumat nyan diberikan kepada Nabi Musa. Uroe Jumat nyan geulakée lé Nabi Musa bak Allah untuk diperuntukkan kepada Nabi Musa dan umat Nabi Musa. Kenapa? Karena Nabi Musa tahu betul fadilah yang tersimpan di hari Jumat. Geulakée bak Allah Taala, tapi han geujok lé Allah Taala. "Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan kepada umatku, ya Allah." Han jeuet Musa, karena Jumat dan fadilah yang terdapat di malam Jumat dan di hari Jumat itu, aku ikhtisaskan, aku khususkan untuk umat yang paling kukasihi, yaitu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keujeuet, pakon, kalau bahasa kamoe idéh kakak, pakon geulakée lé Nabi Musa uroe Jumat. Suatu ketika, ni sejarah awalnya, inoe Nabi Musa geuteupeue bahwa Jumat nyan leubeh. Bak saboh uroe Nabi Musa nyoe geuteubiet dari tempat ibadah, kemudian mengelilingi kampung ketika itu. Geujak kalon watée nyan lé Nabi Musa toh umat nyang taat, toh nyang tungang, toh nyang batat. Tapi keubanyakan geukalon lé Nabi Musa umat watée nyan tungang ngon batat. Geujak Nabi Musa geuseutôt jalan, geuseutôt jalan, sampailah Nabi Musa ke batas, ke atas satu bukit. Na saboh bukét, geuék Nabi Musa di ateueh bukét nyan. Ternyata di sana ada satu anak batu, aneuk batée. Tapi rayeuk aneuk batée nyan, ubé-ubé peuntaih nyoe, leubeh-leubeh kureueng. Leubeh-leubeh kureueng ubé-ubé noe lah, sabab lôn hana cit inan watée nyan. Leubeh-leubeh kureueng ubé-ubé noe lah. Ubé-ubé nyoe, ubé teuratak ni, teuratak. Ketika aneuk batée kakak ibu, walaupun rayeuk, tetap nan ih aneuk, hana mak batée. Sabab aneuk nyang hana mak nyan keuh batée. Na mak batée? Ha. Dah. Ketika Nabi Musa geulewat bak aneuk batée nyan, Allah ilhamkan kepada Nabi Musa melalui batin Nabi Musa. "Musa, na lôn tuan, ya Allah, ketuk batu yang ada di sampingmu dengan tongkatmu. Ci gata péh batée nyan, Musa, deungon tungkat gata." Yue péh batée nyan ngon tungkat. Sebab mukjizat Nabi Musa nyoe adalah tongkat. Geuplah laôt lé Nabi Musa ngon tungkat. Geuplah batée ngon tungkat. Nyan mukjizat, nyan keulebihan. Lagée nyan. Pakon bak Nabi Musa geujok tungkat lé Allah Taala sebagai mukjizat jeuet péh batée? Ngon tungkat nyan teuplah. Tungkat Nabi Musa jeuet keu uleue, tungkat Nabi Musa jeuet plah laôt. Pakon? Karena batin Nabi Musa nyoe sudah bersih. Mukjizat pada seorang nabi, karamah pada seorang ulama yang dekat dengan Allah, itu ikhtisas Allah berikan kepada orang-orang yang bersih batinnya daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Ah, lagée nyan. Maka na ulama-ulama tanyoe dilée kakak ibu, musém kung tanyoe, hana ujeuen. Kemudian geumeudoa gobnyan, itron ujeuen, itron ujeuen. Teungoh angén geudong gobnyan, piôh angén. Geubri keulebihan lé Allah Taala. Keunong peunyakét tanyoe mandum. Nyang keunong peunyakét jameun nyan na keunong peunyakét, ngon doa para ulama diangkat oleh Allah. Kenapa? Allah berikan kelebihan kepada mereka karena beliau-beliau nyoe sudah bersih batinnya daripada penyakit-penyakit hati. Meunyoe model-model tanyoe han jeuet geujok nyan. Meunyoe model tanyoe geujok tungkat lagée tungkat Nabi Musa, soe nyang meukaleueng ngon tungkat jeuet tahambu. Han jeuet barang gahoe nyan. Tanyoe ék caleg, hana ipiléh, ngon tungkat jeuet tapéh. Sebab pakon? Masih ada dengki, iri, khianat, dendam dalam batin kita. Nabi Sulaiman geujok angén. Jeuet peumeu'en-meu'en angén. Nabi Sulaiman kan jeuet peumeu'en-meu'en angén. Peurintah lé Nabi Sulaiman, "Angén." "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Mé lôn keudeh." "Baik, ya Rasulullah." "Angén." "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Mé aneuk muda nyoe keudeh." "Jeuet, ya Rasulullah." Ipatéh lé angén. Bak tanyoe pakon hana geujok? Hana bisa. Meunyoe geujok lé Allah Taala bak tanyoe angén, bék awak laén. Meunyoe bak ibu-ibu geujok angén tundok bak awak nyoe, bék awak laén. Lakoe awak nyoe hana seulamat. Pantang meukaleueng lakoe biu, "Angén." "Na lôn, Kak." "Cok lakoe lôn u Thailand mé." Ai nyoe. Maka kon model-model tanyoe, Bang. Bukan model-model kita. Eh? Orang yang telah bersih batinnya diberikan. Ah, geuh nyan. Dah ya? Di Nabi Musa itu mempunyai tongkat, yaitu namanya, yaitu tongkat Nabi Musa sebagai mukjizat daripada Allah kepada beliau. Geupeutoe lé Nabi Musa bak aneuk batée nyan. Peutoe bak Nabi Musa. Lam até Nabi Musa mungkin, ya, mungkin kadang. Biasa meunyoe lam batée kon meuh. Meunyoe daerah kamoe ideh kakak Pantai Barat Selatan, nyoe biasanya meunyoe lam batée meuh. Mainoe hom. Lam batée. Batée kadang, ah? Ideh batée, lam batée, meuh, biji beusi, batu bara. Insya Allah kaya ideh. Ma ureuëng gasien-gasien. Aceh kaya, tanyoe nyang gasien. Tanyoe pakon gasien, Teungku? Han tatem. Lagée nyan. Et nan takdir tanyoe, hana peue. Hana peue, lagée nyoe maksud lagée nyoe, lagée nyoe. Boleh kita tinggal di rumah yang mewah, tapi tak semua orang yang tinggal di rumah mewah itu akan tenang hatinya. Nyoe takdir tanyoe sikali lagée nyan. Kadang kon ibu bapak tanyoe teubayang kakak, teubayang tanyoe. Tabayang lam ulée tanyoe. Na gob nyang rumohnya besar, mobilnya mewah, istrinya cantik, kadang tenang pikiran. Hana teuntée cit, Bang. Kadang mangat até tanyoe nyang rumoh ubeuet nyang inong ijo. Mangat até tanyoe. Turi inong ijo. Hijau. Ék ha ék ngon daster, dari beungoh ngon daster, nyan daster ka teupriek ruang. Ya. Uk ban uk meunan. Mangat perasaan dan batin tanyoe dibandingkan awaknyan. Sabab nyoe pemberian. Maka jih kon kakak ibu, hana peue teubayang bak tanyoe nyoe meunyoe kaya Aceh nyoe beukaya mandum. Hai tem. Itu melanggar sunnatullah. Itanyoe nyoe beuna nyang kaya, beuna nyang gasien, beuna nyang amphon desya, beuna nyang teutap desya. Itu sunnatullah memang sudah demikian. Hana peue talumpoe tanyoe beukaya mandum, hai tem. Dan tanyoe nyang kaya beusadar, ketika Allah berikan nikmat kekayaan, sayangi yang miskin. Ketika tanyoe berdiri di posisi yang miskin, beutaté droe. Lagée nyan maksud jih, syukuri kemiskinan itu, yaitu deungon na tanyoe hadir ke dunia ini. Teuma taibadah. Lagée nyan dong. Nyang tanyoe nyang di barôh, hargai yang besar, yang besar sayangi yang di bawah. Insya Allah aman. Bukan yang besar menyombongkan diri, menghina kami yang miskin. Dan bukan yang miskin taupat-upat keu nyang kaya. Kon meunan jalur jih. Itanyoe nyoe meunyoe kaya mandum hai tem, meunyoe kaya mandum hana kaya. Meunyoe tanyoe kaya mandum, na nyang kaya? Hana. Sabab na ureuëng kaya karena na miskin. Na ureuëng malém karena na ureuëng awam. Na ureuëng lagak karena na ureuëng, na ureuëng putéh karena na nyang i. Na itam maméh karena na putéh tabeue. Ini berlawanan. Kalau satu ndak bisa nanti, kalau kaya mandum tanyoe inoe. Kalau kaya mandum tanyoe inoe, na gob kheun tanyoe kaya? Han, soe tron u blang lom. Tapeuupah bak gob hai tem, iji kaya cit. Meugasien teuk mandum, han tron u blang mandum. Ma meunyoe tanyoe kaya tron u blang, na treb umu tanyoe? Han, kai lagée nyan. Jadi, kita ditakdirkan oleh Allah Ta'ala miskin walau tinggal di negeri yang kaya, itu sudah memang takdir garis daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Redha dengan ketentuan Allah itu lebih baik daripada mupep-pep ke pemerintah. Ngerti kan? Redha kita. Nah, dah. Sebab tanyoe meunyoe gasien nyoe mangat jih kakak. Di donya agak susah tanyoe bacut, tapi di akhirat terbebas kita nanti. Insya Allah. Alah, peue deungon peugah nyoe. Nyoe, nyoe. Ureuëng kaya yang tak tahu menjaga kekayaannya akan menyesal dia di akhirat nanti menjadi orang kaya di dunia ini. Nyan, ya. Sebab pakon? Ureuëng kaya singoh di akhirat kakak awang ibu akan banyak pertanyaannya. Le, meunyoe tanyoe gasien, han, peue geutanyoe? Cit tan. Dek tuan udeb, 60 malaikat. Rumoh padum boh? Satu malaikat. Pat cok péng, peugöt rumoh. Bantuan keuchik malaikat. Tanoh? Tanoh ata gob juk. Honda? Honda pih seudeukah gob. Takeureuja peue cit? Tueng tupah malaikat. Tupah peue? Tupah ceumangkui. Cangkôi bak kacok? Nyan pih ata po awak lampôh. Hana sagai kah? Hana malaikat. Hana yo. Allah. Udkhuluha bisalamin aminin. Apang tanyoe. Inan keu tanyoe ureuëng gasien tapeuék bulée mata bak ureuëng kaya? Ayo, ayo. Tinggai awak nyoe. Ayo. Orang kaya, dari moto, kemudian rumoh, kemudian inong, kemudian harta, kemudian, oi, subhanallah, semuanya akan ditanyakan. Tak sebiji zarah pun luput daripada pertanyaan para malaikat Allah. Ingat ya? Maka leubeh mangat tanyoe deh. Dan di donya nyoe bang kakak ibu, tanyoe takalon mata uroe ateueh ulée gob sabe, hantom deuh ateueh mata ateueh ulée tanyoe. Seunang nyoe ateueh ulée gob sabe, bak gob sabe, hantom bak tanyoe. Seolah-olah Tuhan nyoe memilih-milih dan memilah-milah kasih sayang yang Allah berikan. Sebenarnya tidak. Kita tak terasa bahwa tanyoe nyoe teungoh geusayang lé Allah. Tapi hana deuh. Tapike ureuëng kaya mangat, ureuëng kaya ipike ureuëng gasien mangat. Ureuëng na pangkat ngon jabatan dipike ureuëng awam, ureuëng nyang hana pangkat nyang mangat, hana meukayét-kayét, hana meusangkot-sangkot. Itanyoe tapike teuma awaknyan nyang mangat. Sebab seunang nyoe ateueh gob mandum takalon, hantom pernah ateueh tanyoe. Oleh karena nyoe keuh rasa syukur kita berkurang kepada Allah. Maka coba tilik dan perhatikan diri kita. Ot na tanyoe geusayang lé Allah Taala. Nyoe geusayang tanyoe lé Allah Taala. Nyoe hawa tanyoe, niet até, heuet dalam baten, beugeusayang lé Allah Taala beulagée Nabi Sulaiman. Beukaya lôn, beuna pangkat, beuna moto, beuna rumoh, inong meulée boh. Seumayang maté han item. Maka meujahanam dak keumauan na. Ndak kayak gitu juga. Nah ya. Ndak itu. Maka nyoe kalau tanyoe pun gasien geujok lé Allah Taala di bumoe nyang kaya, itu pemberian Allah. Ah, na peue nam pép-pép, dak tamita dak nyan dup cit. Tapi keuban cit mita-mita aju. Nah, dah. Jadi biasanya, biasanya nyoe biasa. Kalau daerah kamoe deh meunyoe lam batée adalah emas. Biasa deh. Dah, geucok lé Nabi Musa tongkat, meugeupéh ateueh batée. Bismillahirrahmanirrahim, kalau bahasa tanyoe, kalau kebiasaan tanyoe. Gulubum geupéh sigoe. Teuplah dua batée. Teuhah. Tapi yang terkejutnya Nabi Musa, terkejut Nabi Musa, kon meuh teubiet. Ureuëng tuha. Kheun Nabi Musa, "Mak, nek lam nyoe, nek? Yawa lam nyoe?" "Peubuet yawa inoe?" "Ibadah, ya Rasulullah." "Ka treb?" "Sudah 70 tahun lôn lam batée nyoe, ya Rasulullah." "Mak." "Peue ibadah yawa?" "Zikir." "Hana yawa teubiet-teubiet?" "Hana pintoe. Dari dilée nyang keu uroe nyoe teubuka batée." "Hana deuk?" "Deuk." "Peue yawa pajoh?" Watée lôn deuk, lôn piep ibu jari. Konon katanya satu riwayat, kelebihan yang diberikan kepada orang tua ini oleh Allah dari madu, dari jari, ibu jari, dari nang jaroe. Nyoe peue nan nyoe? Nang jaroe. Ibu jari keluar madu. Ketika terasa perutku kenyang, saya berhenti zikir lagi. Kemudian piep lam, henti lam. Sama lagée Nabi Ibrahim alaihissalam. Ketika geupeuduek oleh Hajar dalam satu gua ayah beliau. Sebab Raja Namrud watée nyan, kakak ibu, bermimpi ada sosok seorang laki-laki yang akan meruntuhkan kerajaannya. Kemudian lheueh nyan dipanggil ahli-ahli nujum watée nyan. Ketika dipanggil penafsir-tafsir mimpi, ternyata penafsir mengatakan akan lahé sidroe aneuëk agam yang menumbangkan kekuasaanmu, raja. Maka dalam thon nyan, kakak abang lôn tuan ban bandum, bena aneuëk agam ikoh takue mandum lé raja. Ikoh takue mandum. Peusaho koh takue bena aneuëk agam. Lagée nyan, nyan buet Namrud. Ha, jadi Nabi Ibrahim kebetulan lahé lam thon nyan cit. Azar nyoe tukang peugöt patong untuk istana raja. Saboh sisi Azar mesti taat kepada raja. Di sisi yang lain, nurani seorang ayah tak sanggup membunuh anaknya. Jadi mupok watée nyan. Akhirnya, daripada lôn poh aneuëk lôn, lôn lawan raja, leubeh gét lôn jak peuduek aneuëk lôn ho laén, udeb-udeb hana ka keu hana. Raja hana lôn lawan, aneuëk lôn hana lôn poh. Akhirnya dibawa oleh Azar, dimasukkan Nabi Ibrahim ke gua. Dalam guha nyan, peue geukheun lé Azar bak Nabi Ibrahim, "Nak, nyoe mantong lam tumpée, mantong lam tumpée." Kalau bahasa kamoe di lam badung, ubeut. Gohlom sanggup jeuet tapeugah, mantong éh. Gohlom gom. Kheun lé Azar, "Ibrahim, nak, nyoe nak, nyoe neuk, yah peuteun até hai intat kah keunoe. Meunyoe ideh cit maté kah. Ma meunyoe inoe hom. Nyoe teuseurah bak kah, meunyoe seulamat keu seulamat kah, meunyoe hana keu hana." Yah jak woe. Beurangkat pulang. Bak adat meuninggai. Aneuëk miet. Bék ngon peue laén, ngon icoh lé nyamok maté. Tapi ketika itu Allah perintahkan Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, jaga Ibrahim." Gét, turun Jibril. Saboh riwayat geupeugah, dari jari ibu jari Nabi Ibrahim ini keluar susu. Nyan keu nyan geupeupiep lé malaikat Jibril. Ah, meunan droe meunan geumoe, lagée nyan. Jadi begitulah hari-hari hingga Nabi Ibrahim itu besar jadinya. Dah ya? Jadi ka, tanyong lé Nabi Musa, "Padit na treb ka bapak zikir kepada Allah?" "Lôn zikir kepada Allah, ya Rasulullah, sudah 70 tahun." Treb. Besar sekali pahalamu, Pak, di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, ya Rasulullah. Kemudian, neudoa keu lôn, ya Rasulullah, beuseulamat lôn. Gét. Akhirnya, ibu bapak, ureuëng tuha nyan tamong balek u dalam, geupéh batée balek lé Nabi Musa, meusaho batée lagée biasa. Nabi Musa pulang. Ketika pulang Nabi Musa, ketika woe Nabi Musa, teurasa lam baten Nabi Musa watée nyan seunang. Luar biasa. Pakon? Dubnan treb gobnyan geumé agama Allah, ternyata walaupun ramé nyang lawan, ternyata masih ada umat Nabi Musa yang tem ibadah selama 70 tahun, yang tak henti-hentinya. Pulang Nabi Musa bangga, gembira Nabi Musa. Ditegurlah oleh Allah Nabi Musa melalui malaikat Jibril. "Jibril, na lôn tuan ya Allah." Ci tegur Musa siat. Gét. Turunlah Jibril, sap, pup di depan Nabi Musa. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Alaikassalam Jibril." "Musa, na lôn tuan, Allah titip salam kepadamu." "Alhamdulillah." Geukheun lé Allah Taala, "Musa, kau jangan terlalu bahagia dan bangga." Peujeuet Musa, peujeuet geuhnyan Jibril? I gata teungoh bahagia, i gata teungoh bangga jinoe deungon amal umat gata nyang satu. Jibril, kiban han seunang até lôn Jibril, kiban han bangga baten lôn Jibril, mantong na umat ulôn, hamba Allah nyang tem berzikir kepada Allah selama 70 tahun. Meunyoe bak adat hana lé Jibril. Rayeuk that pahala geujok lé Allah keu umat lôn nyan." "Musa." "Na lôn tuan Jibril." "Pahala umat gata Musa, ketahuilah olehmu. Umat gata yang ibadah zikir kepada Allah selama 70 tahun yang na lam batée nyan, tak lebih besar pahalanya dibandingkan dengan umat di akhir zaman nanti, yaitu umat Muhammad, yang di mana mereka mau salat Jumat dua rakaat." Mayang Jumat dua rakaat. Dua rakaat seumayang Jumat awaknyan nyan Musa lebih besar pahalanya dibandingkan 70 tahun umatmu yang telah berzikir di dalam batu itu. Teuduek Nabi Musa. Ya Allah. Geumeulakée keu watée nyan Nabi Musa bak Allah Taala. Ya Allah, Jumat nyan neujok keu lôn, ya Allah. Hanjeuet, nyan khusus keu umat Nabi Muhammad. Meunyoe hanjeuet Jumat nyan keu lôn dan keu umat lôn, ya Allah, neupeujeuet lôn mantong keu umat Muhammad. Dari Nabi lakée jeuet keu umat. Itanyoe nyang ka jeuet keu umat lakée teubiet. Ya kan? Nah, kayée nyoe luar biasa. Makanya nyoe abang-abang jak Jumat. Ha, jak Jumat ya. Bék di rumoh. Nyoe bagi nyang inong-inong, hana bagi kamoe nyang agam-agam. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seterusnya, apa yang Allah berikan kelebihan kepada kita? Ramadan. Melalui satu hadis qudsi, Allah sampaikan juga kepada Musa, "Ya Musa," na lôn tuan, "Ya Allah, inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini, kai la yadurrahum dhulmatani." Kheun Nabi Allah Taala, "Musa, ulôn kujok keu umat Muhammad dua boh cahaya nyang hana lôn jok bak umat nabi nyang laén." Yang di mana dua boh cahaya nyoe, kai la yadurrahum dhulmatani, dapat menyelamatkan mereka daripada dua kegelapan. Nyoe. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ya Rabb, ma nurani?" Ya Tuhanku, peue dua boh cahaya nyang neujok keu umat Muhammad, tapi tak Kau berikan kepada kami umat-umat nabi yang lain ini? Geukheun watée nyan lé Allah Taala, "Nurur Ramadan wa nurul Quran." Dua. Cahaya Ramadan dan cahaya Al-Qur. Ni, kakak-kakak, ibu-ibu, tuan ban bandum, yang dua uroe teuk akan sampai kepada kita. Ramadan, yang di mana Ramadan nyoe nanti tempat di mana kita meminta ampun kepada Allah dari dosa yang pernah kita lakukan. Nyoe abang-abang lôn tuan, kakak-kakak, dak jeuet buleuen Ramadan nyoe, malam buleuen Ramadan ukeue nyoe singoh yang 9 hari lagi akan sampai kepada kita. Beujeuet keu Ramadan yang berbeda daripada Ramadan sebelumnya. Nyoe nangka nyoe tanyoe hana seumayang, nyoe ka mulai taseumayang, bang. Walaupun untuk Ramadan ilée. Kemudian dak jeuet. Titik dan pupuklah kesabaran tanyoe di bulan Ramadan. Bék paki-paki. Karena nyoe cahaya yang telah Allah titipkan kepada kita, namun tak Allah berikan kepada umat-umat Nabi yang lain. Kaya nyoe abang-abang tuan ban bandum. Jadi nyoe biôk ilée. Dua cahaya, Ramadan, Al-Quran. Nyoe dua. Dalam buleuen Ramadan nyoe kakak tanyoe geupeuwajéb puasa lé Allah Taala. Pakon geupeuwajéb puasa? Orang yang beriman tak butuh alasan dia kenapa Allah wajibkan. Ingat ya. Hana pertanyaan pakon geupeuwajéb puasa, ureuëng yang mantap keyakinan dan keimanannya tak akan pernah bertanya kepada orang lain, kenapa Allah yaitu memerintahkan tanyoe puasa. Ureuëng nyang peureulée jawaban nyoe karena orang untuk meyakinkan. Karena gohlom yakin. Sama lagée aneuëk buah ngon komandan. Sama lagée aneuëk buah ngon komandan. Nyong seb ikheun lé. Pakon jeuet payah ku nyong seb? Hana payah tanyong, teutap tukui. Push up, push up. Lagée nyan. Itanyoe ngon Tuhan sebenarnya juga demikian. Hana payah tanyong pakon. Cuman meunyoe na ureuëng tanyong pakon geupeuwajéb puasa, kiban? Peue tajaweueb? Pertama, pakon geupeuwajéb puasa? Jawaban pertama, karena nyoe, ibu bapak tuan ban bandum, agar kita manusia dapat merasakan bagaimana penderitaan lapar dan haus saudara kita di luar sana. Sithon sigoe geupeuwajéb puasa bak tanyoe kakak abang, supaya tateumé rasa paki grah deuk syedara tanyoe nyang na di luwa. Contoh sekarang di Palestina, walaupun gencatan senjata sudah dilakukan, tapi masih butuh mereka makanan dan minuman. Aneuk-aneuk miet nyang tanpa ayah dan orang tua, orang tua yang kehilangan anak, dan manusia-manusia, ureuëng-ureuëng yang kehilangan rumah mereka, tempat usaha cit ka hana lé, mereka bergantung kepada bantuan daripada umat muslim yang ada di dunia sekarang. Awaknyan teungoh deuk ngon grah, apalagi nyoe 8 uroe teuk akan melaksanakan Ramadan. Ramadan. Inoe keuh watée tanyoe puasa leumoh, deuk, padahai tanyoe na makanan tapreh enteuk watée tanyoe enteuk watée meubuka. Lagée nyoe keuh posisi deuk daripada saudara tanyoe. Untuk peue, Teungku? Agar tergugah rasa sosial kita itu sayang kepada sesama kita. Sebab tanyoe meunyoe hana tarasa pakriban masalah gob, payah untuk tapeugah. Payah untuk tabibit batin nyoe, tabimbing batin nyoe untuk beuna, beuna sayang tanyoe keu ureuëng nyan. Maka geupeuwajéb puasa agar menambah rasa kasih sayang sesama muslim di dalam batin. Itu. Dah ya? Maka nyoe kan ibu-ibu, meunyoe teukeudi na umpama jih ureuëng lakée seudeukah untuk Palestin, ureuëng lakée-lakée sumbangan untuk kirém keudéh u Palestin, walau 2.000, 3.000, walau 5.000, walau 10.000, jok, jok, bang, jok. Jok. Na bak keudè kupi kadang teuk lewat karton tuléh Palestin inan, peue na leubeh? Na 2.000, jok 2.000. Keupeue? Agar na peue tajaweueb singoh di hadapan Allah. Karena setiap muslim berkewajiban untuk membantu muslim yang lain sebagai kerabat mereka, sebagai saudara mereka. Ingat nyoe, geutanyong nyoe singoh lé Allah Taala bak geutanyoe bang kaka. Ketika saudaramu di Palestina dalam keadaan lapar dan haus, adakah kau membantunya? Dubnan kutitipkan harta keu awaknyoe, tiep uroe hana kupeupré jok makanan, tiep uroe hana kupeupré jok nafah, tiep uroe hana kupeupré jok péng. Na awaknyoe bantu watée syedara awaknyoe idéh dilée? Nyoe tapeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Maka untuk melepaskan tanggong jaweueb nyoe, jok. Na péng 20, jok 20. Tinggai tapeugah na. Padum ka jok? 20. Miet dak gon, nyan nyang na. Ho ka jok? Bak awak lakée. Hana trok goe Palestin? Ih, kamoe hana kamoe teupeue. Ih, kamoe awaknyan lakée, kamoe jok, kamoe hana link keudéh. Hana mungkin péng 20.000 kamoe jak intat u Palestina. Han sép ongkoh. Maka nyoe soe mantong nyang jak untuk mencari sumbangan Palestin, membantu Palestin. Kalau bisa kakak, bina kemudahan, berikan, berikan. Weueh that tanyoe syedara tanyoe nyang na di Palestin. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah itu ya. Nyoe. Kemudian yang kedua, untuk mengistirahatkan perut. 11 buleuen pruet tanyoe nyoe tapaké untuk meugiléng, bang. 11 buleuen. Bakso inoe, lontong inoe, bu inoe, daging inoe. Oh, pokok jih mandum. Hana ipiôh-piôh. 11 buleuen. Jadi dalam buleuen nyoe, buleuen Ramadhan nyoe singoh, untuk menyehatkan tubuh, mengistirahatkan tubuh, geuyue puasa nyoe sibuleuen agar kita tetap sehat. Maka sebenarnya ureuëng nyang hana puasa nyoe hana sayang keu tuboh. 11 buleuen tapaké bang kakak, bék pruet tapeugah, bék pruet. Moto, moto 11 buleuen, bék peumaté-maté. Itu bi asai ijo man. Itu bi. Dah bunuh ungot, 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 gila, ungot, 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 ungot. Nyang keunai leumiek-leumiek, oke lah, keunai leumoh-leumoh bacut. Lagée nyan. Nyoe keunong si kuah beulanggong, gohlom gok masak lom, karat. Ungot ikheun sui. Putôh jumput nyoe. 11 buleuen nyoe jeuet ta istirahat 1 bulan. Lagée nyan, puasa tanyoe sibuleuen singoh. Kemudian, ibu bapak tuan ban bandum, puasa geutanyoe nyoe kakak dapat menyelamatkan kita nanti di akhirat. Nyoe tujuan Tuhan geuyue puasa tanyoe hana laén, yaitu pokok utama agar kita diampuni. Dah hadisnya mana, dalilnya mana? "Man shama Ramadhana imana wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadhan, penuh dengan keikhlasan dan keyakinan, hana meuseubab, kon kareuna nyoe lôn puasa, kon kareuna nyoe, kon kareuna lôn ban lôn woe rumoh mak tuan, Kon kareuna lôn ban lôn teurimong meulintèe barô. Kon kareuna lôn mantong na pangkat dan jabatan. Kon kareuna hana mangat ngon nyoe, hana mangat ngon jéh, tapi ikhlas kita berpuasa untuk mentaati perintah Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah ampuni dosa seorang hamba itu yang telah lalu. Riwayat dari Imam Ibnu Mas'ud. Ada satu riwayat cerita, peugah lé Imam Ibnu Mas'ud meunoe. Nyoe, nyoe, Kak. Nanti di hari kiamat, setelah penduduk surga masuk ke surga, maka tinggai keuh penduduk ahli neraka ketika itu. Geupeusaho tanyoe lagèe nyoe. Geupeusaho tanyoe lagèe nyoe. Cuman kon nyoe dub, ramé lom. Banyak lagi. Ramé lom tanyoe. Saho inan. Nek tanyoe inan, bang tanyoe inan, lakoe tanyoe inan, tanyoe inan, cut tanyoe pih inan, muda Jawa tanyoe inan, nek tanyoe bang awak gampông tanyoe pih inan. Nyang tapeuzalém di. Nyoe nyang meusaho watèe nyan, nyan cit hana harapan tamong syeuruga, cit nuraka preh. Tapi geupeusaho lé Allah Taala. Watèe geupeusaho nyan keuh, watèe geupeusaho nyan, Allah akan memanggil orang-orang yang Allah kehendaki. Mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, kakak, ibu, nan tanyoe singoh na dalam golongan yang akan dipanggil oleh Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Oh, keunoe nyoe. Nyoe pancuri inan, awak mabuk inan, awak tinggai seumayang. Mandum inan. Dah. Na meurumpok teubi tanyoe. Pulan bin Pulen. Dari gampông Tanjong Meunjé. Nyoe. Nyoe. Gampông Tanjong Meunjé, jak ukeue. Itanyoe ban geuhôi nan tanyoe. Tanyoe harapan cit ka hana lé. SIM maté. Pajak maté. STNK cit ka gadôh. Kaca pion tan. Cit tateupeue. Itanyoe ban tateupeue tanyoe asoe nuraka. Cit tateupeue. Watèe keuneuk ék céng cit ka tateupeue hana harapan. Cit teutap hana harapan. Mayang tan teupeue tan cit ka tan. Cit tan ju. Nah, meunan trok tanyoe ukeue dalam keadaan geumetaran. Rasa takut kita yang luar biasa tak pernah kita rasakan ketika tanyoe udép dalam donya nyoe. Bak watèe nyan keuh kita menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Dari Tanjong Meunjé? Ya Allah. Malaikat? Na lôn, ya Allah. Serahkan catatan amalnya. Serahkan catatan amalnya. Jok catatan amal. Malaikat cit geungeun dak geutanyoe. Ya. Nyoe meunyi ya. Hana ma. Ya. Ya. Cok. Hamba lôn kheun lé Allah. Lôn, ya Allah. Ka lheueh na catatan? Na, ya Allah. Ci kalon. Peue na lam nyan? Meunan takalon bah. Kalau istilah rapor aneuk miet, mirah mandum. Cit tan nyang gleh. Boh u gob na 18 boh mu inan, seulop gob di na inan, grek gob pi na inan, inong gob tapeukaru pi na inan, u ya Allah, inoe mandum. Beudak gob lôn nyoe, nyoe inoe, ci meudeh jalin gob. Nyoe ya Allah, ya Tuhan. Rantang gob bak meunasah nyoe cit, ya Allah. Nyoe ureueng po rantang cit ilikot nyoe. Teungoh tabaca-baca, cit hana nyang gleh. Hana nyang gleh. Kheun lé Allah Taala, ka lheueh takalon hamba lôn? Ka, ya Allah. Ah, ci baca. Peue tabaca? Ata nyang dalam nyan ureueng po ilikot mandum. Nyang keuneuk-keuneuk teunak. Nyan nyang inong itapeukaru lakoe cit paih ilikot tanyoe. Ma meunyoe nyan tabaca kon boh soh bak kudok ikaleueng ju. Allah ya Tuhanku, meunyoe nyoe han kuteujeuet baca, ya Allah, malée lôn, ya Allah. Geuseuôt lé malaikat watée nyan. Di donya dilée hana malée kah? Malée cit malaikat, maka jeuet karu teungoh-teungoh malam tau. Baca, kheun lé malaikat. Malée lôn, ya Allah. Tanyoe hana tapeuduli malaikat watée nyan. Nyang tameungadu bak Allah, malaikat peurintah kita mengadu kepada Allah. Baca ju, kheun lé malaikat. Malée lôn, ya Allah. Baca. Malée lôn, ya Allah. Malée, ya Allah, malée. Oh, watée nyan geukheun lé Allah Taala, "Wahai hamba lôn." Nyoe, ya Allah. Ci takalon sigoe lam catatan gata nyan nyang peunoh peue na. Nyang na tapeubuet peunoh keuwajéban gata peue na. Inan keutalok, meunyoe istilah Android, HP Android, tatarék juyub lagèe nyoe, tatarék juyub, hana, hana, ya Allah. Ya Allah, hana, hana, ya Allah, hana, ya Allah. Oh, ya Allah, hana. Ya, beuna keu meusaboh, ya Allah. Beuna keu meusaboh, ya Allah. Meusaboh, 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 meusaboh. Meusaboh, ya Allah, meusaboh. Akhé buet tateumé. Ternyata puasa Ramadan tak pernah kita tinggalkan. Kalaupun na tatinggai, ka habéh taqadha. Mak takalon, mak, ya Allah, Ramadan puasa peunoh. Baru takheun, "Ya Allah, Ramadan peunoh mandum, ya Allah." Kheun lé Allah, "Beutôi Ramadan peunoh mandum?" Peunoh. Kalau Ramadan peunoh mandum, kheun lé Allah Taala, "Wahai hamba Lôn, nyang laén baca lam até, Ramadan nyan mantong baca beuteuga." Kon lapang dak tanyoe? Hai teupeue lé ureueng. Taulang dari yup lom. Dari jatuh. Nyang na tinggai moni, ya, boh u sinyoe nyang lôn tukang jok, boh u Yahdin nyang lôn tukang jok, peurumoh Bang Din nyang lôn tukang peukaru moni, ya, kemudian ke nyang lôn tukang pula. Seulok bang nyang lôn tukang peukaru, kemudian kosmetik nyang lôn tukang jok, kemudian nyang kerja pada waktu mayang dating. Grek sinyoe nyang lôn tukang jok, kemudian lôn nyang manok sinyoe lôn tukang jok, nyang kameng nyang lôn tukang peukaru. Aneuk sinyoe lôn tukang peukaru, nyang mayang aneuk. Hai, aneuk nyan ada apa? Boh pisang jih tukang cok, cuma ungom pisang na goi inoe, ya Allah, ya Karim, ungom bak wau, ya Allah. Nah, ya tukang cok, ya Allah, tukang cok. Puasa peunoh mandum. Abéh tabaca mandum. Abéh. Ka abéh? Ka abéh, ya Allah. Ka abéh? Ka, ya Allah. Udkhuluha bisalamin aminin. Teukeupak tanyoe watée nyan. Bergetar jiwa kita ketika itu. Hana dalam pikiran, hana dalam hati tanyoe seulamat. Udkhuluha bisalamin aminin. Tamong gata dalam syurga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Teukeujot. Ya Allah, tamong meutuwah. Watée geuyue tamong nyan keuh malaikat watée nyan protes bak Allah Taala. Malaikat, "Ya Allah, nyoe rasa lôn, ya Allah, hana cocok jitamong syeuruga, ya Allah." Pakon hana cocok? Nyang kulum-lum di Tanjong Meunjie nyan nyang keujih. Inong gob hanjeuet meudieng, ya Allah. Nyang na buet tagoe cok inong gob, inong jih meunan mandum na jih padé gob meunyoe lam blang mantong hana peue preh singoh beungoh, teutap abéh. Cit buet jih. Kaméng lam umpung ibeuteubiet. Hamba lôn, wahai malaikat lôn, na lôn tuan, ya Allah. Kau tak tahu keadaan hamba-Ku. Gata han tatu'oh kiban peungorbanan hamba lôn. Lôn peuamphon desya hamba lôn nyoe karena dia menghargai Ramadan ketika Kudatangkan kepadanya. Iteun deuk ngon grah watée lam blang, gob laén jimé ié. Han jipeubateue puasa karena sayang dia kepada puasanya. Maka oleh karena sayang dia kepada puasanya yang Kuturunkan kepada dia, hari ini Aku juga sayang kepadanya. Kuampuni dosanya dengan sebab dia mau berpuasa di bulan Ramadan. Hamba lôn, na lôn tuan, ya Allah. Tamong ju. Gét, ya Allah. Meunyoe tanyoe agam geuyue tamong watée nyan lam syeuruga, na tapeureumeun inong tanyoe? Ha. Meunyoe tanyoe inong nyang geuhôi watée nyan geuyue tamong lam syeuruga, na tajak hôi lakoe? Geuhôi lé lakoe han tapeuduli. Mai nyoe ho lôn. Inan. Lôn keudeh boh. Mai lôn kiban, kiban nyang gét ju inan. Kiban nyang gét ju. Han tapeuduli. Oh, hana sayang tanyoe Teungku. Gaséh sayang nyoe bang di donya, di akhirat hana peusayang, wah apui nuraka peue tasayang? Hana pat sayang lé. Hana pat. Maka lé karena demikian kakak ibu. Oh, berarti Teungku puasa-puasa nyoe tanyoe Teungku. Kon? Tapuasa-puasa mantong tanyoe. Kemudian bèk lé seumayang. Ata gok cok ju. Singoh geupeuamphon desya lé Allah Taala. Lagèe nyoe bang kakak. Nyoe lam kawan tanyoe, nyoe lam kawan tanyoe nyoe, nyoe lam jamaah tanyoe malam nyoe. Nyoe paleng na geuhôi kadang singoh meudua lhèe droe. Nyang model lagèe nyoe. Nyang kadang, kadang cit meusidroe tan. Aduh, nyoe yang dikehendaki lé Allah, yang disampaikan peue? Pahala puasa, puasa dapat menyelamatkan orang daripada dosa. Cuman tanyoe sebagai hamba Allah, seumayang bèk tinggai. Puasa lanjut, seumayang bèk tinggai. Bèk taraweh yakin. Taraweh yakin. Wajéb tan. Meukuan cu dak tanyoe. Seumayang beuna, taraweh tajak. Nyoe lam Ramadhan nyoe kalau bisa kakak abang lôn tuan ban bandum, kalau bisa lah lam Ramadhan nyoe, kalau bisa ya, seumayang bèk tatinggai, mulai dari jinoe. Taraweh tapeubuet dan usahakan kalau bisa sebelum kita sholat tarawih, qadha dulu sembahyang wajib satu waktu. Qadha ilèe saboh watèe. Dah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang kaya ilèe. Nah, nyoe puasa. Peubuet puasa. Dan puasa nyoe dapat nanti mengampuni dosa. Puasa nyang toh yang bisa mengampuni dosa kita itu, Teungku? Puasa nyang tapeubuet sép syarat ngon rukon. Pertama, rukon puasa apa? Fardu puasa. Niat. Niat nyan peue, Teungku? Qasdum bil qalbi. Kasad dengan hati. Nawaitu, nyoe bacaan-bacaan niat, bacaan ngon babah. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhan. Fardhi syahri Ramadhan. Ni. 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 Kamoe inoe Ramadhana, Teungku, buka keu Ramadhana ju. Nyang hanjeuet, nyang hanjeuet Ramadhanani. Ada Ramadhani. Dalam kitab I'anah itu Ramadhani, isim tegas saraf dengan alif dan nun zaidah, ternapi tegas saraf apabila dia itu diidhafah. Jadi idhafah. Geuhnyan. Ramadhani. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ramadhani. Ramadhani, ya. Nah, nah, nah. Dah. Saja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu buleuen Ramadhan wajéb ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Ya, pajan watèe taniet nyan, Teungku? Niet puasa nyoe, ibu bapak, mulai terbenam matahari sampai waktu imsak. Nyoe uroe nyoe puasa. Untuk niet puasa singoh beungoh kiban, Teungku, pajan? Lheueh buka jeuet niet ju lom. Lheueh buka puasa niet ju. Jeuet na. Gayong. Nyoe uroe nyoe puasa kon ka buka. Bismillahirrahmanirrahim. Ka jeuet jeuet i. Kemudian, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ati tanyoe peugah peue? Sengaja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu bulan Ramadhan. Karena Allah Taala. Jeuet ka nyan? Jeuet. Oh, meunyoe ka lheueh lôn niet, Teungku, lheueh buka, teungoh malam lôn niet lom, Teungku, jeuet? Jeuet. Tajdid niat itu boleh. Bagus. Watèe sahur lôn niet lom, Teungku, boleh. Rab-rab teungeut, Teungku, kuniet puasa, jeuet. Lam teungeut kuniet puasa, Teungku, pat tateupeue. Tapi nyoe nyang na, Teungku, lam seumayang kuniet, niet puasa, kiban, Teungku, boleh. Sah, sah. Kadang nyan seumayang tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe imum. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, sampai waladdallin. Amin. Lheueh amin imum kon Fatihah tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Waladdallin. Amin. Imum teungoh baca ayat, panyang ayat. Itu nyoe ada peukeuh lé. Buet laén pitan. Tak trip ngku imum. Nyang tak baca. Hana buet laén nyan. Nawaitu sauma ghadin. Tapi kon ngon babah, ngon até. Aja lomba ngon beungoh menunaikan. Dang-dang imum habéh baca ayat. Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Niet ka lheueh, rukuk na teumé sigoe. Mana buet laén? Na sah niet, Teungku? Sah. Na bateue seumayang? Han. Pakon? Karena gerak hati tak membuat batal sembahyang, kecuali ngon babah. Nyan laén. Allahu Akbar. Tanyoe ka abéh baca Fatihah, Teungku Imum ayat. Gak jiôh bacut tanyoe Teungku Imum, hana dideungoe ayat. Apa buet tanyoe lé nyoe? Lah, ya puasa aju. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghadin. Nyang ka beutôi. Ah, geuh nyan, ya. Tapi kalau ngon até hana masalah. Ngon até ni. Ah, geuh nyan.